بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي، رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir soura Al-Kahf, donk nou pe al ver lafin, nou ti pe get zistwar de Dhu Al-Qarnayn. Nou finn trouv enn tipe lor so idantite, ki pa finn ena konsansis ant bann oulama lor kisannla exakteman sa. Nou trouve ki ena boukou dimoun dir se Alexandre le Grand, alor ki nou trouve ki Alexandre le Grand, dapre resi de bann istorien, li pa ti enn mousalman. E dapre deskripsion de zistis e de iman ki ena dan Koran lor Dhul Qarnayn, nou trouve pa kapav li sa. Si li sa, alor bann resi ki nou ena lor Alexandre le Grand, li pa exak. Par exanp, e nou kone ki bann Eropeen, depi zot nou gagn laplipar bann informasion ki nou ena lor li, zot for lor falsifie bann zafer. Posibleman Alexandre, si li sa, alor li ti enn dimoun ki zis, ki drwat. Sinon, ena bann lezot oulama donn bann lezot, mo pe rezim seki nou trouve lefwa la. Bann lezot oulama donn bann lezot posibilite, ena dir se lerwa Cyrus, fondater rwayom Pers, ena dir se Tubba, ki kouma mansione dan Koran, ena, par exanp, Imam Ibn Kathir, li, li dir ki se enn gran dimoun tre zis ki ti viv dan lepok de Sayyidina Ibrahim alayhi salam, e li, ansam avek Ibrahim alayhi salam, avek Al-Khadir alayhi salam, ti fer tawaf zis apre ki li fini konstrir Kaaba. Donk, tousala se bann posibilite. Me seki nou sir, seki sete enn dimoun, donk li port a krwar ki sete enn lerwa, parski li ti ena boukou, li ti ena enn gran rwayom, Allah dir, "Inna makkanna lahu fil ard." Nou donn li telman pouvwar ki seki li ti anvi fer, kot li ti anvi ale, li ti kapav ale. Li ti pe kontrol lemond antie, e li ti pe fer lazistis partou kot li ale, e biensir, li ti pe amenn iman partou kot li ti pe ale. Donk, sa se garanti ki nou ena lor so personalite. Bann oulama dir nou ki li pa ti enn profet, me li ti enn parmi bann salihin. Alor, nou get azordi so vwayaz ki li finn fer, kouma dekrir dan Koran, dan soura Al-Kahf. Alor, kouma Allah dir, "Inna makkanna lahu fil ard", sertennman nou finn donn li lor later enn pouvwar, enn kapasite, "wa ataynahu min kulli shay'in sababa", e nou finn donn li enn rezon, enn mwayin pou fer tou seki li oule. Par exanp, li anvi al enn plas, ena mwayin pou li ale, li anvi fer enn zafer, ena mwayin pou li fer li. Allah finn donn li sa bann pouvwar la. E li finn servi sa pouvwar la, kouma nou dir, a bon esian, pou ed bann lezot, kouma nou trouve dan bann diferan resi ki vini. Alor, thumma atba'a sababa. Thumma atba'a sababa, alor, donk, li finn pran enn semin. Sa bann sabab, kouma nou dir, bann means, bann mwayin ki Allah finn donn li la, donk li finn pran enn semin dan sa mwayin la, donk itilizan bann mwayin ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met dan so pozision. Alor, fa atba'a sababa. Se ayat nimero 85. Donk, komansman, se fa atba'a sababa, li finn pran so semin. Bann oulama dir nou, li finn pran enn semin ver lwes. Alor, hatta idha balagha maghrib ash-shams, ziska ki li ariv kot maghrib ash-shams. Maghrib, se enn landrwa. Se enn mo ki nou servi pou sitie ouswa enn landrwa, ouswa enn ler. Par exanp, kan nou dir maghrib kom enn ler, se ler kot soley kouse. Gharaba ve dir kouse. Donk, maghrib ve dir se enn ler kot soley kouse, se sa ler la ki nou fer namaz maghrib. Me la, li pe definir enn plas, enn landrwa. Donk, se landrwa kot soley kouse. Maghrib ash-shams. Ziska ki li ariv kot landrwa kot soley kouse, wajadaha taghrubu fi aynin hami'a. E li finn trouv li pe kous dan enn ayn, ayn ve dir enn basin, enn plas kot ena delo. Hami'a ve dir ki ena enn labou ladan, enn labou ki nwar. Donk, li pe kous dan enn basin bouez ki gagn kouler nwar. Alor, ki ve dir sa? Si nou pran li literalman, li pou, kouma dir, sirtou ou kone sa lepok la, boukou dimoun ti ankor ena kestion dan zot latet, be later ki ete sa? Eski ariv enn moman, nou ale lor later ki plat, ariv enn moman, nou ariv lor rebo, nou pa kone kot pou ale, ti ena boukou dimoun dan zot latet, zot pa ti ankor konpran ki later ron, ki later sferik. Kan soley kouse, kot sa li ale, donk finn ena boukou bann mit ki bann dimoun dir, e la, nou trouve bann oulama, zot met enn zafer kler devan nou. Se ki, si nou pran li literalman, li pou ve dir ki soley la, li al tom dan sa basin la. Apre, li relev lot kote. Ki absird, parski sa pou ve dir ki basin la pli gran ki later, pli gran ki soley tou, ki pa konsevab. Maghrib ash-shams, li pa ve dir ki soley la li kous ladan, me se plas kot soley kouse. Alor, al-Maghrib, li osi, pwin pli elwagne a lwes ki nou kapav ale lor later. Dayer, kan nou al dan Lafrik, pwin, pei ki nou trouve lor pwin pli elwagne, zot finn apel li Al-Maghrib, le Maroc. So nom an arab, se Al-Maghrib. Al-Maghrib. E sa rezion la net, bann Franse apel sa le Maghreb, ki sorti ladan. Donk, Dhul Qarnayn, kan li'nn vwayaze, li finn al lor pwin pli lwin posib, pli a lwes posib ki li kapav lor later. Aster li depann kouma bann oulama finn get li avan dekouvert kontinan amerikin. Donk, sa ve dir ki li'nn al retrouv li divan losean Atlantik. Hein, lor lafinision Lafrik laba, li finn al retrouv, ouswa finision Lerop, petet dan Portigal, ouswa dan Marok, ouswa dan Moritani, li retrouv li divan losean Atlantik. Me si nou met ladan kontinan amerikin, be lerla li finn retrouv li lot kote losean Pasifik. Nou pa pou kone. Sakenn bann oulama finn donn zot lopinion lor la. Me seki paret pli probab, se ki li finn ariv kot later fini, la li gagn losean devan li. Anou dir, par exanp, losean Atlantik. Dayer, dekouvert Lamerik, se pa Christophe Colomb, hein. Bon, sa sete bann lennmi de Lislam. Sa lepok la, zot ti for, zot ti pe lager kont mouslman. E nou kone ki kantite krim zot inn al fer laba, avek bann natif, bann dimoun ki ti pe viv dan sa de kontinan amerikin la. Me nou kone osi ki bann mousalman finn al laba avan. Ena tras ki bann mousalman finn al laba avan. Donk, nou pa pou rant dan sa kote listwar la. Enn parantez nou'nn ouver. Alor, li finn retrouv li devan lamer. E ou kone kan soley kouse dan lamer, dan lorizon, sa pa ve dir ki li rant dan lamer, sa ve dir li finn trouv li pe kous dan enn basin bouez. Sa basin la, se lamer, sa pa kous dan lamer, non, me se lorizon, se kot lizie ale. Kifer bouez kouler nwar? Parski bann oulama dir nou, kan enn dimoun li pe get soley kouse, kan soley pe ale, so lalimier pe al ansam. Donk, sa bout lamer ki vinn devan soley la, bien souvan, li vinn kouler nwar. Donk, se le coucher du soleil ki li pe gete, ena lorizon devan li, e lorizon se lamer. E, par exanp, Imam Ar-Razi, li, li dir ki ladan nou trouv enn prev ki later ron. Bon, aster la, petet li kapav enn tipe, sa rezonnman kapav enn tipe tardiv, me selman sa lepok la, nou bizin kone, parmi boukou bann kretien, zot ti pe dir ki later plat. E ena parmi zot ki si enn dimoun vinn dir, li koumans rezone, dir later ron, bel problem li kapav gagne, parski li pe dibout kont le klerze, kont legliz, e ena sertin finn mem al on the stake, exekit zot akoz zot inn oze pans diferan de seki legliz panse. Alor, la, Imam Ar-Razi dir, rahmatullahi alayh, ki sa se enn prev ki later ron. Parski, kouma nou dir taler la, li pa posib ki li al kous dan enn basin, donk li pe bizin fer letour, hein, li pe fer letour, e kan li pe fer letour, lerla nou pe trouv li, pardon, nou pe trouv li pe kouse, e kan nou get lorizon, donk li kouma nou trouv li azordi. Donk, ena boukou bann rezonnman siantifik ki bann oulama amene pou montre nou sa. Azordi, donk, li pa tro, tro sa kantite inportan, parski nou kone avek boukou bann lezot prev ankor, avek bann realite, hein, nou trouve ki later li ron. Ena ankor dimoun, mem azordi, ki panse ki later plat. Donk, pou montre zot ki finalman sa lide la, li ankor lamem. Alor, fi aynin hamia, li trouv soley pe kous ladan, wa wajada indaha qawma. E li finn trouv sa plas kot soley pe kouse la. Donk, sa plas kot li'nn arive la, sa landrwa kot li'nn arive la, li finn trouv enn pep laba. Donk, enn pep de bann dimoun kafir. Bann dimoun ki zot pa pe fer lebien e zot pa pe krwar dan Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah dir, qulna, nou finn dir, ya Dhal Qarnayn, o Dhul Qarnayn. Donk, Allah inn inspir li, bann oulama dir nou par ilham, dir li, imma an tu'adhiba, ouswa to pini zot, wa imma an tattakhidha fihim husna. Donk, bann malfeter, bann mekreyan, ouswa to pini zot, ouswa to montre zot enn husn, savedir, to montre zot enn bienveyans. Ki ve dir sa? Pini zot pou koufr, pou bann move zafer ki zot fer, ouswa labienveyans ki ete, se fer dawa avek zot. Invit zot, montre zot iman, montre zot al-amru bil ma'ruf, hein, montre zot lebien, invit zot ver lebien. Donn zot sa sans la. Alor, qal Dhul Qarnayn dir, "Amma man zalama, fasawfa nu'adhibuhu." Li dir, quant à celui ki fer linzistis, premierman anver Allah subhanahu wa ta'ala, li fer koufr, li pa krwar dan selwi ki finn kre li, li fer shirk, li ador lezot apart li, li renie iman, e anmemtan li fer koufr, li fer zulm dan boukou lezot fason ankor lor later, vizavi bann kreatir, vizavi bann lezot. Alor, quant à celui ki fer zulm, ki fer linzistis, fasawfa nu'adhibuhu, Dhul Qarnayn dir, sertennman, nou pou pini li. Thumma yuraddu, pini li par eliminn li, touy li. Thumma yuraddu ila rabbihi. Aster la, li pou retourn ver so Rab. Fayu'adhibuhu adhaban nukra. E li, li pou pini li ankor enn azab ki pli for ankor. Wa amma man aman, quant à celui ki finn ena iman. Wa amma man amana wa amila saliha, quant à celui ki finn amenn iman e ki finn fer bon aksion, falahu jaza'anil husna. Alor li, li pou gagn enn rekonpans, meyer rekonpans li pou gagn. Alor li, li pou gagn enn meyer rekonpans ankor. Wa sanaqulu lahu min amrina yusra. E nou pou dir li de nou par enn koze ki yusr, savedir ki bon, ki leze, ki agreab. Savedir, Dhul Qarnayn, li pou fer enn faver anver bann ki amenn iman, ki fer bon aksion. Li pou koz enn bon koze avek zot, li pa pou met fardo lor zot. Kone kan dimoun, ouswa li pre pou rant dan din, ouswa li fek rant dan din, ou pa fer dir avek li. Ou azir enn fason avek li ki ou akeyir li, ou donn li tou fasilite, ou koz enn bon koze avek li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer sa avek, kouma nou aprann plizier fwa, bann, ena par exanp bann mu'allafati qulubuhum. Alor, li dir, sa bann la, nou pou koz enn bon koze avek zot, e nou pou, kouma dir, nou pou fasilit zot lantre, zot sime ver din. Nou pou fer dawa avek zot, montre zot iman, bon aksion, e nou pou fasilit zot pou amenn iman, nou pou fasilit zot pou fer bon aksion. Lerla, seki pa rant ladan, li, li pou gagn pinision. Thumma, donk, sa, se resi ki nou gagne konsernan kan li al mashriq ash-shams. Nou pa pou kapav dir exakteman ki plas exakteman sa. Ena sertin bann oulama inn dir nou, se lafin Lafrik ver Mediterane. Li ti kapav dan Lerop, li ti kapav lot plas osi. Pa kone si apre, nou pou kone exakteman ki plas sa. Alor, kouma nou trouve bann kiksoz pli ale, nou trouv bann realite Koran sa, hein, ena so kote dinamik ladan, li form parti dan so karakter modiza. Alor, li kontign so vwayaz, thumma atba'a sababa. Donk, apre, li kontigne, li pran sabab, kouma nou trouve sa bann mwayin ki Allah finn donn li la, donk li finn kontigne atraver sa bann mwayin la vwayaze. Donk, li finn vwayaz aster la ver lest, kot leve soley. Hatta idha balagha matli'a ash-shams. Tala'a, le kontrer de gharaba. Gharaba ve dir kouse, tala'a ve dir leve. Donk, matli'a ash-shams, parey kouma laba nou finn gagn maghrib, isi nou gagn matla, savedir plas kot soley leve. Le levan, kouma nou dir. E sa mo la, le levan, li vinn relatif. Par exanp, pou bann Eropeen, si nou pran enn term ki inpe ansien, pou bann Eropeen, le levan, se lest, a lest de Lerop, se seki aster la nou pou apel le Moyen-Orient, ouswa Middle East. Par exanp, seki nou apel Sham, sa plas ki nou apel Sham, ki ena ladan, ena Palestinn, ena Lasiri, ena sa bout la, Middle East, kouma nou dir, bann Eropeen ti pe apel sa le Levan, the Levant. Parski ki fer, pou zot, kan Lerop fini, alor zot gagn sa plas la, soley leve, dan lest, alor zot apel sa. Ale, ale, kan zeografikman, nou finn, kouma dir, lemond inn vinn, kouma nou dir, enn global village, lerla nou gagn le pei di soley levan. Kot sa, se le Japon, lextrem drwat. Sa osi, li baze enn tipe lor kart global ki bann Eropeen inn anvi prezant devan nou. Sa mem kart la, li sferik, sa nou kapav tourn li enn fason, nou fer Lafrik vinn konpletman dan lwes, nou fer Lamerik vinn konpletman dan drwat. Donk, tousala posib. Alor, li relatif. Donk, kan li finn ariv matla ash-shams, plas kot soley leve. Ankor enn fwa, nou dir, donk, se pa exakteman enn plas kot soley pe sorti, me nou konpran avek later ron, donk se pli lwin ki linn ale. E linn ariv enn plas kot, hatta idha balagha matla ash-shams, wajadaha tatlu'u ala qawmin lam naj'al lahum min duniha sitra. Li finn trouv soley pe leve lor enn pep ki Allah dir nou pa finn donn zot proteksion, enn sitr. Sitr vedir enn kouvertir. Par exanp, sa rido la, se enn sitr, enn baraz. Alor, nou pa finn met enn baraz ant zot avek sa soley ki pe leve la. Bann oulama donn bann deskripsion. ووجد عندها قوما. Donk, على قوم, alor soley la, li pe lev lor enn pep, pena baraz ant zot avek sa soley la. Alor, bann oulama donn bann deskripsion kouma sertin parmi bann tabi'in, Mujahid e bann sahaba, Al-Hasan radiyallahu anhu. Sakenn donn so lopinion. Zeneralman, pa lopinion lor plas la exakteman, me lor deskripsion enn tipe de sa bann dimoun la. Se bann dimoun ki telman lwin depi lasivilizasion, telman ki pa konn bann kiksoz, ki ena sertin dekrir zot kouma bann dimoun ki pa ti ena linz, ki ti pie ni. Zot ti pe viv dan enn plas ki pena lakaz, pena montagn, pena pie. Ala ki manier zot pa gagn okenn abri, okenn proteksion depi soley. Ena sertin oulama dir zot ti pe viv dan bann trou, dan bann plas, kouma dir, dan later, dan enn dezer. Imazine enn plas kot pena montagn, pena pie, pena lakaz, ki kalite. Kan soley la leve, donk li vinn for, lerla zot al kasiet dan sa bann plas la. Kouma soley la koumans desann, donk saler soley koumans diminie, lerla zot sorti, zot al fer zot bann travay. Ena sertin dir ki zot ti pe viv lor lapes, zot ti pe manz pwason, donk enn kalite pep ki, kouma dir, met li ant gime, aryere, zot pa konpran kouma pou viv bien. Petet zot pa konn ranz enn lakaz, ouswa bann lezot zafer koumsa. Ena enn lot lopinion, bann dimoun ki viv dan, pre avek Pol Nor lao, bann pei skandinav. Nou kone bann pei skandinav, Norvez, Finland, Laswed, tousala. Laba, ena bann plas kot pandan boukou letan, pandan de mwa, soley pa kouse. Inn ariv minwi, soley la. Parski plas ki li ete, soley pa kouse. Ena bann lezot mwa, kot soley pa leve. Lanwit la bien long, li al plizier zour, plizier mwa. E lezot moman, lizour ki vinn long koumsa. Donk, ena sertin bann dimoun, mo pa kone si pa ena oulama ki dir sa, me mo pe dir li dan nou lepok modern, ena sertin bann siantifik, zot dir ki kapav sa ayat la pe fer referans a sa bann dimoun la. Kot pa finn met enn baraz ant zot ek soley, ki vedir ki pandan boukou letan, soley pa kouse, soley la res la mem. Sa se enn posibilite. Me nou, bann oulama, dan bann liv tafsir, finn donn deskripsion, premie deskripsion ki mo finn done la. Donk, lerla, ena sertin bann oulama dir ki kan Dhul Qarnayn finn al laba, li, li finn ansegn zot ki manier pou viv, ki manier pou kasiet avek soley, ki manier pou konstrir, ki manier pou, li finn, kouma dir, met li ant gime, siviliz zot. Mo pe per pou servi sa mo la, parski boukou bann foter de dezord dan nou lepok finn servi sa mo la pou al fer krim avek bann pep. Par exanp, bann Franse, kan finn vinn dan Lafrik, kan finn vinn dan Alzeri, alor ki nou kone bann Afrikin, bann Alzerien, ti bann dimoun bien avanse kiltirelman, zot, avek bann lezot plas, se bann kiltir milener sa. Franse inn dir nou ale, nou al siviliz zot, finalman, inn al masakre par milion laba. Ziska azordi, zot ankor pe fer zot bann krim. Se le kolonialism. Alor, koumsa, nou konpran li bien, sa mo siviliz zot la, dan le bien. Dhul Qarnayn, li finn ale pou donn zot bann konesans ki itil pou zot, pou permet zot viv bien. Alor, sa se deziem parti so vwayaz ki dekrir isi. Allah dir, وكذلك, e koumsa mem, وقد أحطنا بما لديه خبرا, koumsa mem Allah dir nou, nou anglob tou seki ena konsernan li, Dhul Qarnayn, خبرا, nou ena tou nouvel ki ena konsernan li. Savedir, enn fason ki nou dir, ki nou konpran, se ki, an seki konsern Dhul Qarnayn, get sa, kouma nou pe explik li la, boukou mister finn reste, boukou kestion finn res san repons. Kot sa? Ki ete sa? Kouma sa? Boukou kestion res san repons. Nou pa pou kone, petet bann dimoun apre nou pou kone, petet bann dimoun pou dekouver sa. Nou pou res koumsa mem, nou pa pou kone. Boukou kiksoz dan Koran nou pa kone, kouma bann Yahoud ti vinn, ti avoy poz trwaziem kestion konsernan ar-rouh. Sa se deziem kestion sa. Sababun Nuzul. Premie kestion se lor bann Ashabul Kahf. Deziem kestion se Dhul Qarnayn. Trwaziem kestion se konsernan ar-rouh. Dan lot soura ki vinn zis avan, Allah dir, ويسألونك عن الروح, zot demann twa konsernan rouh, قل, dir, الروح من أمر ربي, rouh li vinn depi lord de to Rab, وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. E nou pa finn donn zot konesans exsepte enn tigit mem. Donk enn tigit mem konesans nou ena. Boukou kiksoz, seki nou pa kone, li boukou, boukou plis ki seki nou kone. E Allah pe dir isi, "وقد أحطنا بما لديه خبرا." Nou, Allah dir nou, nou anglob tou, nou konn tou seki bizin kone konsernan li. An dot mo, bann oulama dir nou ki ou pa pou kone exakteman konsernan li, exsepte seki Allah dir. Bann la inn vinn poz kestion, sa kalite informasion la, personn pa'nn done sa, Allah ki'nn done sa. Se opre d'Allah ki konesans, vre konesans genuine la finn vini. Zot, zot poz kestion, zot pa kone, ala nou donn zot repons. Repons la finn vinn atraver wahi, e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn zot repons la. Hein, ki li ti dir? قل, Allah dir li, قل, dir, سأتلو عليكم منه ذكرا ويسألونك عن ذي القرنين, dir, mo pou donn zot enn, mo pou resit, mo pou fer, kouma dir, tilawat devan zot, enn zikr, enn mansion, ala mansion la, la, Allah pe dir, وقد أحطنا بما لديه خبرا, e nou anglob tou seki ena lor konesans. Pena nanye ki kasiet pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir dan soura Ali Imran, إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Allah pena nanye ni lor later, ni lor lesiel ki kasiet, hein, pou li. Li, li عالم الغيب والشهادة, li konn tou seki ghaib e tou seki aparan. Donk, Dhul Qarnayn, so vwayaz kontigne, ثم أتبع سببا. La, bann oulama dir nou, li kontigne mintnan ant lest avek lwest, zot dir ki li'nn al o nor. حتى إذا بلغ بين السدين, ziska ki li'nn ariv ant de sadd. Sadd, se bann baraz. Donk, bann oulama dir nou, se de montagn. Li finn rant, li finn ariv dan enn vale, ant de montagn. وجد من دونهما قوما. Ant sa de montagn, ant sa de vale la, li finn trouv enn pep. لا يكادون يفقهون قولا. Kouma dir, enn tigit ankor zot pre pou pa konpran okenn parol. Savedir ki kapav langaz ki zot koze, enn tel kalite langaz ki personn pa konpran, e zot, zot pa konpran bann lezot. Ouswa, zot mem, zot enn fason ki zot pa kapav fer konpran. Ena bann oulama lir li de fason. لا يفقهون, يفقهون, فقه يفقه, vedir konpran. Depi la mem nou gagn lemo fiqh. Ena ki met li dan so deziem form, dan katriem form, أفقه يفقه, vedir fer konpran. Savedir, zot, ouswa zot pa konpran kan koz avek zot, ouswa zot mem zot pa kapav koze pou fer konpran. Zot sur le point, savedir zot pa bann dimoun ki fasil kominik avek zot. Ki li vedir sa? Allah kone ki li vedir sa. Me nou pou trouve ki Dhul Qarnayn, li'nn kominik tre bien avek zot. Zot inn dir, nou pou dir, قلنا, قالوا يا ذا القرنين, zot dir, "O Dhul Qarnayn", zot apel li par so nom. "إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض." Zot fer konplint konsernan Gog e Magog. Donk, zot inn koz avek li e li finn, ena konversasion ant zot la, dan bann ayat Koran ki vini. E donk, bann oulama dir nou ki, kouma Allah dir, "إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا." Nou finn donn li enn mwayin pou tou kiksoz. Donk, sa bann dimoun la, difisil pou kominik avek zot, me Dhul Qarnayn finn gagn mwayin pou kominik avek zot. E finn ena enn kominikasion ase fluid ant zot, kouma nou pou trouve, ouswa par enn mwayin ki Allah inn donn li, spesial, ouswa par enn tarjuman, par, ba, petet bann interpret, Allah kone. Donk, kot sa, sa aster? Parski nou pou trouve dan zistwar ki vini apre la, sa bann pep la, zot pe plengne ki Ya'juj avek Ma'juj, Gog e Magog, donk se de tribi, de pep ki ena boukou, zot fer boukou dezord lor later, hein? قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض. Zot dir, "O Dhul Qarnayn, sertennman, Ya'juj avek Ma'juj, zot pe fer fasad lor later." Alor, zot sorti, zot touye, zot masakre, zot kokin, zot manze, bwar, zot fer, ena boukou hadith rakont, kouma dir, donn plis detay lor Ya'juj avek Ma'juj. Inshallah, prosenn sesion, nou rakont enn tipe zis lor zot, kouma nou'nn aprann dan hadith, bann diferan resi ki'nn vini atraver bann oulama konsernan Ya'juj avek Ma'juj, parski se enn de bann sign Kiamat. Enn de bann gran sign Kiamat, se ki zot pou sorti e zot pou fer fasad lor later. Donk, inshallah, prosenn sesion, nou explik lor la. Donk, pou retourn lor seki bann dimoun la ti pe dir, zot dir ki Ya'juj avek Ma'juj pe fer fasad lor later. Alor, lerla, nou pou trouve ki li, li pou ranz enn baraz ant sa de montagn la, pou blok, pou anprizonn Ya'juj avek Ma'juj par deryer. Bann dimoun la dir li, "فهل نجعل لك خرجا." Eski ou pa le nou, eski nou pa kapav donn ou enn kharj, vedir enn kiksoz ki nou tire de nou rises, savedir nou pran ninport ki rises ki nou ena, nou fer li kom enn lapey pou ou. نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا. Lerla ou fer enn baraz ant nou avek zot. Sadd vedir enn kiksoz ki blok, enn zafer ki blok, enn baraz ki blok kiksoz, savedir pou anpes enn lemal. Fer enn fason ki blok bannla, anpes zot fer nou ditor. Alor nou, nou pou pey ou pou sa, nou pou reyni seki nou ena, nou pou donn ou kom enn lapey. Alor ki li dir? قال, li dir, ما مكني فيه ربي خير. Li dir, seki mo Rab finn donn mwa, sa li meyer. قال ما مكني فيه ربي خير, seki mo Rab finn donn mwa, sa li meyer. Eski ou kapav match seki Allah finn donn li? Hein? Allah finn donn li enn rezon pou fer tou kiksoz. Allah finn donn li rises, finn donn li pouvwar. Kouma Sayyidina Suleyman alayhi salam, li ti dir, أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم. Kouma nou lir dan Sourah An-Naml, Suleyman alayhi salam. Li dir, eski zot pou donn mwa dibien, alor ki seki Allah finn donn mwa, li meyer ki seki zot ena? Donk, Dhul Qarnayn, li osi parey, li pa bizin seki zot, li pa bizin zot lapey. Li dir, seki Allah finn donn mwa, li meyer. Alor, ما مكني فيه ربي خير, li dir, فأعينوني بقوة. Me ed mwa avek zot lafors. أجعل بينكم وبينهم ردما. Mo pou fer ant zot ek bannla enn radm, vedir enn dam, enn ladig, donk enn baraz. Seki li pou fer, li pou mont enn baraz ant sa de montagn la. Alor ki li dir? Li dir, آتوني زبر الحديد. Amenn pou mwa, zubar, se pliriel de zubra, ki vedir enn blok. Anou dir, anou tradir li pou enn blok an hadid, savedir an fer. Amenn bann blok an fer. آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين, ziska ki li finn pran sa bann blok la, li finn mont enn miray avek sa, ki kouver tou lespas ant sa de montagn la, an larzer ek an longer, an oter tou. Li finn kouver sa de lespas la. Imazinn sa proze la, sa anvergir la, extraordiner li. Difisil pou imazinn sa. Nou imazinn ki teknolozi zot ti kapav ena. Nou pa pe koz bann blok ki nou servi an bann matier mineral la. Se pa later, se pa siman, se pa, non, se pa brik, non, se bann blok an fer. Alor, li finn ranpli sa plas ant sa de vale la. حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا. Ki li dir bann dimoun la, kan li fini ranpli sa, li dir zot soufle. Soufle avek zot kir. Kir, savedir seki bann forzeron servi pou zot ponp zot dife. Ouswa zot soufle ladan, ouswa zot servi sa bann zouti la pou pous ler lor sa. Donk, nou konpran ki ena enn laflam ki'nn koumanse. Donk, sa gran miray ki li finn fer la, li finn flanbe. Bann la inn alimant sa dife la, li finn flanbe. حتى إذا جعله نارا, kan zot inn soufle, sa finn vinn, li finn fer li vinn enn gran dife, enn brezie kot la, tou seki ou met ladan fonn. قال آتوني أفرغ عليه قطرا. Li dir zot, aster la vini, amene, mo pou zet ladan, ki zafer, qitr, se enn nuhas, savedir kwiv ki finn fonn. Donk, ki li fer, li, avek sa dife la, li fonn kwiv, li koul lor sa miray la. Donk, nou kapav konpran ki tou bann fant, tou bann ti lespas ki ena finn fini sele. Donk, li met miray, apre li met kwiv ladan, li finn sel partou. Koumsa, li finn mont enn baraz, e deryer sa baraz la, ena Ya'juj avek Ma'juj ki finn bloke. Donk, enn leson ki nou aprann ladan, se ki kan Allah finn donn enn dimoun, enn pep, ouswa enn souvrin, enn leta, pouvwar pou fer kiksoz, la, sa zistwar la montre nou ki li bizin ed bann ki ena mwins mwayin, bann lezot ki pena pouvwar pou fer sa kiksoz la. Mem si li bizin kado, li deza ena, kifer li bizin pran avek bann la? Bann la inn propoz pou donn li enn lapey an retour, li dir non, li pou ed zot e li pou fer seki bizin fer e li fer seki bizin fer. Donk, ena enn gran leson ladan. Ala seki nou dinn montre nou. Seki kan ou kapav, ou ena kapasite pou fer kiksoz, pou ed bann lezot ki pena kapasite, ou bizin fer li. E pa neseser ki ou pou pran kiksoz an retour, ou fer li fi sabilillah, akoz Allah. Sa, se kiksoz ki finn, nou Koran pe montre nou. فما اسطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا. E donk, Ya'juj avek Ma'juj, kan li finn fini mont sa baraz la, Ya'juj avek Ma'juj, zot pa kapav. فما اسطاعوا أن يظهروه, zot pa kapav grinp li. وما استطاعوا له نقبا, ni zot kapav fer okenn bres ladan, ni zot kapav fer nanye pou ki zot sorti ladan, zot prizonie deryer sa baraz la. Fizikman, li ase for, me selman kan nou get hadith dir lor kantite ki Ya'juj avek Ma'juj ete, nou al trouve ki petet zot ti kapav fizikman fer li, me nou konpran ki ena kiksoz anplis ladan. Ena kiksoz anplis ladan, ena enn rahmat, ena enn kapasite anplis ki Allah inn met ladan, ki inn blok bann la, fizikman e otreman, pou ki zot pa kapav sorti. Lerla li dir, هذا رحمة من ربي, sa se enn rahmat de mo Rab sa. Sa se enn rahmat de lapar de mo Rab, e ki li finn permet mwa fer sa pou protez zot depi Ya'juj avek Ma'juj. Donk, nou aret la. Inshallah, laprosenn fwa, nou koz enn tipe lor ki ete sa, kisannla sa Ya'juj avek Ma'juj, kot zot sorti, ki zot pou fer, e ki manier zot pou fini, kouma li finn vini dan hadith, kouma li finn vini depi nou bann oulama. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou konpreansion Koran, donn nou konpreansion nou din, li fer nou gagn bann trezor, bann sazes ki ena, li donn nou konesans ki bizin pou ed nou, ki itil pou nou, e ki Allah subhanahu wa ta'ala reini nou avek bann ki fer lebien, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah tou bann leta, tou bann ki ena pouvwar, tou bann ki li finn donn pouvwar finansie e ot lor later pou ed bann ki pli feb. Parski sa lepok ki nou pe viv la, se enn kiksoz ki bien bizin. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer islah. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.